Akan tetapi bedanya kalau di Indonesia, suku ataupun kaum-kaum lainnya dari negara manapun, dari bahasa apapun itu harus wajib memakai bahasa Indonesia. Betul. Bahasa asalnya itu tak boleh dipakai di Indonesia. Kalau di Malaysia bebas, sangatlah bebas, geng. Orang Cina itu memakai bahasa Mandarin, Kantonis, boleh, bebas. Orang India memakai bahasa Tamil itu pun juga boleh, bebas. Itulah kebebasan Malaysia. Kenapa kita mesti nak tukar pula? Ini pelbagai bahasa, pelbagai budaya. Pelbagai itu ialah dalam arti kata pelaksanaan. Tapi dari segi undang-undang termaktub bahawa bahasa Malaysia adalah bahasa rasmi dan kita mesti menunjukkan identiti kita. Boleh celah, Arau. Adakah bahasa Cina dan bahasa Tamil juga salah satu identiti Malaysia? Soalan senang. Ini identiti Malaysia, tetapi kena ingat, kita kena patuh undang, perlembagaan. Betul, jadi pelbagai bahasa digunakan. Hari ini nampak orang yang menentang bahasa Malaysia di Saya tak menentang, saya menghormati bahasa Malaysia. Menteri KTKT baru keluar berita. Betul. Sudah nyatakan tiada orang boleh larang kami menggunakan bahasa. Tengok sajalah dekat Thailand, tengok sajalah dekat Indonesia, tak ada pun sibuk nak pleasekan pelancong-pelancong daripada China menggunakan bahasa mereka sendiri. Tetapi kat Malaysia ni kenapa pula kita nak buat macam tu? Memalukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di akun channel saya Indosenia. Semoga kita senantiasa dalam keadaan sehat walafiat. Baiklah, pada kesempatan ini saya akan mereaksi sebuah video daripada channel Zainal Story, yaitu sebuah channel yang mengangkat tentang Malaysia. Namun dalam salah satu video dia yang berjudul Cina Indonesia dibuat malu oleh orang Melayu Malaysia yang lebih fasih bahasa Mandarin. Dan dalam video tersebut dia terselip kata mengatakan bahwa di Indonesia negara-negara dari luar atau bangsa-bangsa luar itu tidak boleh berbahasa selain bahasa Indonesia. Yang hanya diperbolehkan adalah bahasa Indonesia. Untuk itu, mari kita coba simak video daripada Zainal Story, apakah yang dia kemukakan, dan setelah itu kita akan mereaksi videonya. Akan tetapi bedanya kalau di Indonesia, suku ataupun kaum-kaum lainnya dari negara manapun, dari bahasa apapun itu harus wajib memakai bahasa Indonesia. Betul. Bahasa asalnya itu tak boleh dipakai di Indonesia. Kalau di Malaysia bebas, sangatlah bebas, geng. Orang Cina itu memakai bahasa Mandarin, Kantonis, boleh, bebas. Orang India memakai bahasa Tamil itu pun juga boleh, bebas. Itulah kebebasan Malaysia. Di Malaysia membuka kebebasan seperti itu yang bertujuan untuk membuat kenyamanan para orang-orang yang berasal dari mana-mana pun, asalkan tak lupa dengan Malaysia harus wajib menghargai, menghormati, jaga adab dan juga kesopanan kepada bahasa Melayu Malaysia. Oke, itu adalah video yang saya soroti daripada Zainal Story ini ya. Dia mengatakan bahwa di Indonesia itu wajib berbahasa Indonesia. Ya, itu tidak salah. Dan juga itu tidak benar. Orang luar datang di Indonesia itu bebas berbahasa apa saja. Bahasa yang dipahami oleh orang Indonesia. Kalau kau ketemu orang Indonesia berbahasa Indonesia, maka kau akan berbahasa Indonesia. Ketemu dengan orang Indonesia yang fasih bahasa Inggris, kamu boleh berbahasa Inggris. Ketemu orang Indonesia yang bisa berbahasa Arab atau bahasa Cina, Anda bisa menggunakan bahasa Cina ataupun bahasa Arab. Tidak ada larangan. Tadi dia katakan bahwa di Indonesia itu tidak boleh berbahasa di luar daripada bahasa Indonesia.
Ini tentu akan menimbulkan kesalahpahaman orang-orang luar terhadap Indonesia. Seakan-akan di Indonesia itu tidak boleh berbahasa Cina, tidak boleh berbahasa India, tidak boleh berbahasa Arab, tidak boleh berbahasa Inggris. Padahal di Indonesia itu bebas menggunakan bahasa apa saja. Yang tidak boleh itu adalah dalam forum-forum resmi tidak boleh digunakan selain bahasa Indonesia. Misalnya di kantor harus berbahasa Indonesia. Di lembaga pendidikan, mulai dari TK atau Tadika, SMP, sekolah menengah atas, perguruan tinggi, S1, S2, S3, semua dalam berbahasa Indonesia. Tidak ada bahasa lain. Itu dilarang dan itu adalah undang-undang yang ada di Indonesia. Di Malaysia, mereka punya sekolah-sekolah di luar daripada bahasa Melayu. Walaupun bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, tetapi di perguruan tinggi itu menggunakan bahasa Inggris. Dan wajar orang Malaysia pintar bahasa Inggris. Indonesia pasti tidak pintar bahasa Inggris sebab tidak ada lembaga pendidikan yang mengajarkan menggunakan pengantar bahasa Inggris. Namun ini adalah masalah bagi Malaysia itu sendiri. Kenapa? Karena sebagai sebuah negara ini menimbulkan masalah dalam hal bahasa kebangsaan, di mana bahasa Melayu kurang dihargai oleh kaum-kaum tertentu yang ada di Malaysia. Dan mungkin mari kita simak video berikut. Kanan lain pun no problem. Tapi identiti Malaysia tu kena ada. Biar datang ke Malaysia dan tengok ini Malaysia. Dia tak nak datang, ini ialah negara lain. Kita pergi Korea kan kawan tersebut tadi. Pergi Korea, kita ni Korea. Kalau pergi Jepun, ini Jepun, kita tahu. Tak pula mengurangkan pelancongan kalau kita tunjukkan identiti Malaysia. Malaysia mesti. Dan kita tahu bahawa orang nak tengok bahasa Malaysia ni bahasa yang mudah dipelajari. Kenapa kita mesti nak tukar pula ni pelbagai bahasa, pelbagai budaya. Pelbagai itu ialah dalam arti kata pelaksanaan. Tapi dari segi undang-undang termaktub bahawa bahasa Malaysia adalah bahasa rasmi dan kita mesti menunjukkan identiti kita. Boleh celah, Arau. Adakah bahasa Cina dan bahasa Tamil juga salah satu identiti Malaysia? Bingung dia jawab. Itu kita dah tahu. Arau, kamu tak boleh jawab. Arau sudah jam lah. Arau sudah jam. Bahasa Cina dan bahasa Tamil dan bahasa Inggeris juga salah satu identiti Malaysia. Saya tak bagi pun. Baik. Jawablah, Arau. Jawab saja. Ya atau tidak. Soalan senang. Ini identiti Malaysia, tetapi kena ingat kita kena patuh undang perlembagaan. Betul. Jadi pelbagai bahasa digunakan. Hari ini nampak orang yang menentang bahasa Malaysia di Saya tak menentang. Saya menghormati bahasa Malaysia. Sepatutnya kita Menteri KTKT baru keluar berita. Betul. Sudah nyatakan tiada orang Kayak pasar ya? kami Bicara. Ini pengaruh bahasa ya. Dan juga Raup duduk. Tidak ada penyatuan bahasa ya. Duduk. Perlembagaan bagi semua orang guna bahasa Melayu dan juga lain-lain bahasa. Duduk. Mengacau. Duduk. Landing. Arau habiskan tak akhir sekali. Okey. Saya ucap terima kasih kepada Tan Sri Pengerusi dan juga Menteri dan saya menyeru supaya rakyat Malaysia, marilah kita bersatu padu dengan pendekatan bahasa, seni, mematuhi undang. Okey. Ni tak ada apa ni, dah jadi bergaduh kita sekarang. Okey. Kalau cuba nak mempertahankan sesuatu Mr. DIY, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Kentucky Fried Chicken, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Dan Kelantan tulis Kentucky Fried Chicken ke ayam goreng Kentucky? Sama saja. Itu Jadi nama saya nak khas tanya, lah. Tak reti bahasa Melayu. Apa ini? Biadab, ini kurang ajar. Ini Taliban, ini biadab yang bertuah. Memang kurang ajar, ini bawa mata layak dulu sini. Something, what you want? You know, gaduh dengan saya. Ini time. Tanya saja. Duduk lah. You. Tidak ada sekolah Cina di Indonesia. Tidak ada sekolah Cina di Filipina. Tidak ada sekolah Cina di negeri Siam. Tidak ada di Burma. Tidak ada di Cambodia.
tidak ada di Vietnam, di Laos, tidak ada di Australia, tidak ada di England, tidak ada di New Zealand, tidak ada di Amerika, tidak ada di Kanada. Diadakan ialah di Malaysia dengan pembiayaan kerajaan sendiri. Tengok sajalah dekat Thailand, tengok sajalah dekat Indonesia, tak ada pun sibuk nak pleasekan pelancong-pelancong daripada China menggunakan bahasa mereka sendiri. Tetapi kat Malaysia ni kenapa pula kita nak buat macam tu? Memalukan. Masih tanah. Pelancong daripada negara Versi China tak di heran Indonesia pun ada dia tetap guna bahasa tak boleh Indonesia. masuk ke kedai-kedai. Ini kita tukar. A few moments later. Ini kita nak jadikan sebuah kementerian yang patut mengangkat budaya. Ya, mengangkat budaya kita, seni budaya, lambang negara kita yang harus kita pelecehkan. Tapi saya nak tanya, bawah garis panduan KPKT, bahasa Cina, bahasa Tamil, bahasa Inggeris memang dibenarkan. Dengar baik-baik. Tetapi perlu ada bahasa Melayu, itu kita tidak nafikan. Saya nak tanya, Mr. DIY, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Kentucky Fried Chicken, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Dan Kelantan tulis Kentucky Fried Chicken ke ayam goreng Kentucky? Dia tak heran pun, dia tetap tak boleh masuk ke kedai-kedai. Kita nak buat macam tu. Ya, itu cuplikan daripada video tentang kegaduhan di parlemen akibat daripada kebijakan tentang bahasa yang ada di Malaysia. Memang benar di Malaysia bahasa yang digunakan oleh masyarakat Malaysia itu multi bahasa. Seperti bahasa Cina, bahasa India, bebas. Sebagai sebuah negara, walaupun punya bahasa resmi kenegaraan, yaitu bahasa Melayu, namun di lembaga-lembaga pendidikan itu masih dibenarkan menggunakan bahasa pengantar, bahasa Melayu. Itu tidak akan ditemukan di Indonesia. Sebab di Indonesia, semua lembaga pendidikan atau di kantor-kantor itu wajib menggunakan pengantar bahasa Indonesia. Sedangkan di Malaysia mereka boleh menggunakan bahasa di luar daripada bahasa Melayu. Namun demikian, bahasa-bahasa di luar daripada bahasa Indonesia, sebagaimana kita ketahui Indonesia ada 700 lebih bahasa selain daripada bahasa Indonesia. Mereka boleh menuturkan bahasa tersebut, tetapi ketika berada di kantor atau berada di pendidikan, mereka tidak boleh digunakan sebagai bahasa pengantar. Di sekolah, bahasa Indonesia, ketika berada di rumah, mereka berbahasa Cina, berbahasa India, atau berbahasa apa saja, itu terserah mereka. Jadi, tidak ada pelarangan bahasa di luar bahasa Indonesia yang ada di Malaysia. Adapun orang Cina, banyak yang tidak mengerti bahasa Mandarin itu karena faktor lingkungan saja. Karena di Indonesia itu jumlah penduduk orang Cina itu tidak cukup 10%, tidak cukup 5%, kecil, sekitar 2-3%, sangat kecil dibandingkan dengan Malaysia yang jumlah penduduk orang Cinanya itu mencapai 25%. Tentunya orang Cina punya komunitas, punya lingkungan untuk bisa berkomunikasi dalam bahasa Cina. Sedangkan orang Cina di Indonesia itu tidak punya komunitas untuk berbahasa Cina. Sehingga orang Cina itu lebih mahir berbahasa Jawa atau berbahasa Bugis atau berbahasa Sunda dibandingkan dengan bahasa Cina. Karena lingkungan sekitar mereka itu tidak menunjang mereka untuk berbahasa Cina. Berbeda dengan di Malaysia. Malaysia di komunitas sangat terpisah. Orang Cina di sini, orang India di sini, orang Melayu di sini. Mereka terpisah-pisah berdasarkan kaumnya, berdasarkan rasnya. Sehingga budaya mereka, bahasa mereka itu lebih kekal dibandingkan dengan di Indonesia. Jadi, kesimpulannya bahwa di Indonesia tidak ada pelarangan untuk menggunakan bahasa selain bahasa Indonesia, sebagaimana yang dituduhkan oleh saudara Zainal Story tadi dalam videonya. Oke, demikian reaksi video saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.